Tšau! Alustame seda tempokat hooaega ja alustame seda sealt, kus me tegelikult eelmine aasta ei jõudnudki, ehk siis Itaaliast. Kui meil eelmine aasta jäi Itaalia esimene etapp ära, siis sellel aastal kõik toimus ja hooajal on meil kavas 7 etappi, millest esimesed 2 toimuvad siis Lõuna-Euroopas. Oleme jõudnud Rooma. Kõik teed viivad Rooma, nii bussil kui meil. Pole viga. Päris hea tunne on tagasi olla, näha kõiki Driftmasteri sõpru tuttavaid. Praegult võtame auto maha, paneme boksi ülesse. Eile oli meil, maandusime hommikul. Meil oli terve päev aega siin Rooma linnavaheval ringi jalutada. Saime korraks aja maha võtta, meeskonnaga maha istuda, süüa. Ja loomulikult rentsime endale Itaaliale kohaliku Fiat Panda, mis on ideaalne auto 5 inimesele koos kohvrite ja kottidega, nii et võtsime see aasta kaasa Dwayne McKeeverile ühe tagavaramootori, kuna tal eelmine aasta kulus neid palju. Need on üks RB, mis töötab ka. Hello. I think. Hello. Listen, we brought you one gift. So right now you have at least one RB that's working all the time. Thank you very much. This is brilliant. I'll put this in whenever I get home. Yeah. I'll have spare car then again. It's open here. Ja, nii nagu ma mainisin, siis jõudsime kohale, pakkisime oma boksiala lahti, bussi lahti, varuosad lahti, panime kõik võistluseks valmis. Ja sealt edasi kombe selga registreerima ja nagu ikka hooaja alguses siis livestreami graafika jaoks ka fotosid tegema, mida kasutatakse pärast siis ka sotsiaalmeedias peale, kui pannakse neid võistlustulemusi ja kõike muud. Peace! Peace! Yeah, boy! Ja sellega meie päev veel ei lõppenud, vaid toimus midagi sellist, mis siis meie seal sarjas olemise ajal veel toimunud ei ole, küll kunagi varasemalt, aga meie jaoks oli see kogemus esmakordne. Aga ma tulin Itaaliasse veini jooma, aga siin läristavad ilgelt ja kuidagi rääkida ei saa üldse inimestele. Vaatasin jah, spagetid lendasid laua pealt, ka autod mööda sõitsid. Ja. No vot, tegelikult on väike linnaparaad. Vallelunga kõrval on väikene külakene, ei saa seda vist linnaks päris nimetada, aga väikene külakene, kus siis üle pika aja driftiautodega tehti politsei eskordiga paraad, kus saavad kõik huvilised tulla tutvuma autodega, sõitjatega, autogramme, pilti teha, et niisugune esimese päeva päris hea nišš minu arust juures. Aga vist on kombe sinna, lähme minema. Ja kui juba kombe sillas oli, siis tagasi jõudes toimus ka esimene sõitjate koosolek. Esimene koosolek, nagu ikka, üsna pikale läks, aga eks arutamist oli ka palju, kõik rajaliikumised, muud hooaja informatsioonid, lisaks kõigile uus rada, kõik need liikumised seal raja peal ja üsna pikk rada, kus juures kohe mõtlesime, kõik õigemini mõtlesid sellele rehvi kulumisele, et kuidas seal need 2 ringi ära teha. Mis veel uudist? Kohtunike puldis on 2 meest muutunud, kellest üks on siis sellel aastal eestlane Tarmo Liivamägi. No vot, kui kaasvõitlejad oleks siin, ei räägiks nii kõvasti, siis võib-olla see oleks mikrisse kuulnud, mida me rääkisime. Aga nüüd see jääb kõik meie vahele. Ühesõnaga, esimene koosolek sellel aastal on tehtud, aga lihtsalt ma korra mainin siin selle taga ära, enne kui me koosolekuga edasi läheme, et vaata, mis siin see paddock teeb. Et kui meil oli muidu enamus mehi käisid treilerite ja sprinteritega, siis täna on niimoodi, et kogu sellest line-upist on 6 meest, kes siis on tavalise treila ja kaubikuga ja ülejäänud on kõik upgrade'inud siis kas suure bussi, reisbussi on ju nagu meil on, või siis poolhaagete või teiste rekkate peale, et mis on
teeb selle kogu selle padocki väga professionaalseks ja ka meil tegelikult on mõned mõtted juba seoses järgmise aastaga ja selle liikuri ja padocki süsteemiga, et saame siin ringi vaadata ja endale ka asju kõrva taha panna. Meil on homme 2 trennisessiooni ja õhtul on siis ka kvalifikatsioon. Esimesest trennisessioonist tahaks kindlasti saada paika rattakiirused, sest et ma veel ei tea, mis see täpne rattakiirus siin olema peaks. Eeldatavasti on meil õige asi all ja saame terve raja 3. käiguga sõita, aga seda näitab juba trenn. Teise luugi all on see vait. Laupäev ehk siis kvalifikatsioonipäev. Alustuseks 2 trennisessiooni enne kvalifikatsiooni. Meie olime grupis C ehk siis 3. grupp, kes rajale sai, mis andis meile võimaluse siis natukene jälgida ja vaadata, mida teised teevad. Midagi? Kas või? Ma vaatasin paari sõitu lihtsalt ja vahetame kohe dropgeari ära, eks paneme kohe rattakiirust natukene juurde. Ma arvasin, et rada ei ole nii kiire, aga tegelikult vist pigem on. Nii et vahetame kohe dropgeari ära enne esimest trenni, et siis võimalikult palju jääks meil sõiduaega ja trenni aega. Aga lähme sõidame koos selle raja läbi ja proovime kõik clipping pointid üles leida. Nii, roheline tuli süttib, 1, 2, 3 käigud, gaas põhjas, kiire flikk, korraks käsipiduri puudutust ja kohe gaasile esimesse outer zone'i. Sealt edasi ninaklippi, ninaklipist kohe teisele poole raja välisserva outer zone'i. Nüüd natukene tehnilisemaks hästi kiire poole vahetus, millele järgneb siis pidurdusala ja ka järgmine sabaklipp. Just see pidurdustsooniga koht oli raja üks võtmekohti, ma ütleks, sest et lendad sinna sisse üsna suure hooga, pead ennast väga suure nurgaga, mitte küll liiga suurega, hoo maha pidurdama ja väga varakult uuesti gaasile minema, et saada kätte siis järgmine ninaklipp ja võimalikult hea hoog siis saada endale välja kiirendamiseks, sest et nii sinna nõelasilma minek kui ka väljatulek olid mõlemad pikale sirgele, mis siis oli, ma ütleks, äärmiselt tehniline, aga nende autode ja pidamise ja kiirustega, mis meil täna on, oli see kõik tehtav. Peale ninaklippi uuesti raja välisserva sabaklipparisse, sealt põhjagaasiga poole vahetus, järgmine sabaklipping point, taaskord põhjagaasiga poole vahetus ja siin nüüd natukene pikem sabaklipping tsoon, et ta ei olegi enam clipping point, vaid pigem pikem tsoon, mis oli siis ka üks raskemaid alasid, mida siis lõpuni läbi joonistada. Seejärel viimane poole vahetus ja viimane sabatsoon. Esimene trenn tehtud. Panime päris omajagu ringe sai aega 3 trennigruppi, me olime 3. grupis ja sai päris omajagu ringi. See 3 grupi süsteem on päris hea. Parem on nagu mõnikord olnud 2 gruppi, siis enamus aega istud seal autos lihtsalt selles istmes ja ootad, millal sa rajale saad minna. Aga praegult 3 grupiga asi toimib nii hästi, et vahepeal tulime maha, isegi lihtsalt vaatasime logisid, jahutasime masinat ja sai nagu natukene analüüsida sõita, mitte järjest lihtsalt panna pah ja siis mõelda nagu mis edasi saab, vaid sai analüüsida. Nüüd on väike paus, mehed vaatavad auto üle, ise joome natuke vitamiinvelli, hingame värsket õhku ja siis tuleb üks trenn veel ja peale mida on juba kvali, nii et vaatasime Märdiga natukene videoid ja teeme mõningad muudatused sõidus ka ja siis võiks äkki olla, ma arvan. Endal tunne on vähemalt hea on tagasi olla.
own mind. It's Kevin Purser, from Estonia in his BMW G87 M50 Turbo, 1,000 horsepower, sets it up lovely for outside zone 1 as Purser a little wobble as he collects inside zone 2 and outside zone 3, fires that car down the hill with incredible speed. Look at him on the throttle early, almost backwards into inner 5, and now absolutely smokes out the circuit as he comes down for outside zone 8, dabs the curb and it pushes him away though early of outside zone 8. Final outside zone as he locks the foot brake across the line. Esimene sõit 88,7 punni, algus oli väga agressiivne, täpselt joone peal, nii nagu vaja ja sinna nõelasilma kurvi minnes siis panin tagaratta hästi asfaldi ääre peale ja viskasin väikse liivapahmaka üles ja vajusin, läks libedamaks ja vajusin liiga välja niimoodi, et ninaklippi 100% kätte ei saanud ja hoog ka nii palju kannatas seal, et kui nina sellest nõelasilmast läbi tulla, siis otseselt 8. ehk siis 8. tsooni, mis on sirge lõpus. Enam sükest hoogu ei kerinud nagu võiks, et välja tulla, sest see väljatulek on hästi oluline. Ja ei saanud ideaalset sõitu, oli 88,7 punkti, mis on tegelikult ikkagi väga soliidne tulemus, aga eks me teame, et sisimas ju ajad kogu aeg seda top spotti taga. Aga teine sõit läksin siis normaalselt panema, paningi normaalselt, panin ratta üle ääre kohe esimeses ootsetis. Aga ei, parandus tuli selles mõttes, et ülejäänud asjad sai nagu paremaks fiksitud ja tuli 91,7 punkti teisest sõidust, ehk siis natukene parandust, aga ei olnud kvallisõit nii hea kindlasti nagu trennisõidud olid. He looks for the final outside zone. The car looks so dull right now as Kevin Purser gets it across the line. There we go, still as quick. Käes pühapäev ehk siis põhivõistluspäev tandemites edasi ja hommikune tandemite koosolek, millele järgnes siis kohe top 32 warm-up ehk siis tandemi trennisessioon. Kuidas teha kiiret boksi vahetus? Läheme poole tee peale juba ette ära. Kui lõpetasid sõidu, siis kuna tegemist on ikkagi päris korraliku ringrajaga, see Vallalunga, siis boksiala ei olnud kaugel, nüüd see päris boksiala, kus meil siis telgid ja asjad olid, aga see oli kõik seal ühe ringraja juures, niimoodi, kui lõpetasid sõidu ära, keerasid põhirajalt maha boksi teele, siis sul oli valida, kas sa keerad paremale siis enda telgi poole või lähed otse sinna pitlane'i, kus olid siis nii-öelda garaažiboksid. Ja see pitlane'is oli võimalus teha nii-öelda hot pitti, ehk siis trenni ajal seal kiirelt auto ülesse, uued rehvid, auto alla ja edasi. Mis andis, ma arvan, kõigile oluliselt rohkem trenni aega juurde. Me valisime pitlane'ist rehve vahetada, sellepärast et see hoidis aega kokku. Tahtsime võimalikult palju trennisõda teha ja siis me otsustasime, et vahetame pitlane'i peal käigu pealt, sest boksisõit oleks võtnud võib-olla minuti. Äkki see minut on tähtis. Ja jõudiski kätte top 32, ehk siis esimene tandemsõit sellel hooajal ja esimeseks vastaseks saime Nasseril uus auto sellel aastal ja sõidab ka sama Tri-Ace'i rehviga, mis meie. Nüüd, kuna me olime paremad kvalifitseerujad kui siis Nasser, siis meil oli taaskord võimalus valida, et kas me tahame esimesena sõita ees või taga. Ja kuna seal rajal rehvi kulumisega probleeme oli,
siis niisuguse lükke, et valisin esimesena sõita taga, et just kui säästa siis refi endale teiseks sõiduks. And he's so incredibly fast, so I think maybe it'll be interesting now he's chasing first. He certainly will be. Where do we go? The supercharged V8 from Nasser Al-Habbali sings. But look at this from Kevin Passeur as he gives him a little nudge on that first outside zone. Passeur wants this one. He was in the championship fight for 2025 and it all came down to the wire in the final. But look at this from Kevin Passeur. Mirror image on the angle as he hunts down the man from El Salvador. They fire across the circuit. Oh, wow! Kevin Passeur is hungry for this. They both died on big angle at outside zone. Kevin Passeur flexes the front of the car on transition. That is absolutely disgraceful. That is nasty. The Estonian comes off to lead out Nasser Al-Habbali. Habbali won't go down without a fight, that's for sure. Big initiation for Kevin Passeur as he drops down a little bit. But look at Nasser Al-Habbali's repaying the favour as he starts to tag the rear wheel. Upsets the steering on Nasser Al-Habbali's car as he loses a little ground down to outside zone 4. Both guys wash super wide and he upsets the line from Habbali. As Kevin Passeur stands on the accelerator, tries to drive away as he flicks it to outside zone A. Nasser Al-Habbali lost on the inside of the circuit. He's going to go for a last-ditch attempt as Passeur puts it to outside 9 and across the line. That was another scrappy one. No nii, esimene battle siis sellel aastal sai maha peetud. Nassiriga alati tore sõita, tead, et saad nagu minna kohe esimesest kurvist suruma. Kokkuvõtlikult pikalt menetleti. Tema eessõit oli parem, minu tagasõit oli parem ja tõenäoliselt oli see siuke one more time'i ja siis otsuse piiri pealne, aga seekord tuli siis otsuks meie kasuks ja saime edasi top 16-sse. Nii, sealt edasi top 16 sõitjate tutvustus raja peal ja top 16 vastaseks Jack Shanahan. Here we go, Andy Lago car slapped into gear, ready to rock and roll. He's off the line, Passeur to lead out Shanahan. Shanahan to give chase the higher qualifier. Both guys fire in, Passeur on that higher line. Shanahan asking Passeur the question, oh, look at that dive. He reeled him in through outside zone 1. That was brave from Shanahan. As they fire down, he kind of goes more on the inside than Shanahan to get that drive out about inside zone 5. As Shanahan now on the bumper of Kevin Passeur. The Estonian being asked a question, being bullied by the Irishman as they fire through once again. Shanahan not messing around, losing little ground but gains it across the line. Not very often that Jack. Top 16 ja nagu enne rääkisime sellest valimisest, siis Jack sai valida, valis loomulikult chase'ida sama refi teema pärast. Nad on oma autot saanud see aasta üsna kiireks. Just Jacki auto minu arust on väga palju kiirem, kui ta on seda varem olnud. Ja eessõit meie poolt väga hea, tagasõit tema poolt ka väga tugev. Kuna ma tegelikult natukene üllatusin, sest ma arvasin, et nad ei saa meiega seal sammu pidada. Aga väga sükene tasavägine sõit, hea lead, hea chase ja aeg teiseks sõiduks. Kevin Passeur as they fire off the line and through the gears. Shanahan gets that car up and gone straight away, no messing around. Kevin Passeur gets into it, parks BMW onto the door. Oh, and he makes contact and rotates Shanahan around. Nagu videoski näha oli, siis kaugemale kui esimene kurv see teine sõit tegelikult ei jõudnudki. Kohe sisenedes, ma ei tea, kas ta sisenes liiga vara või kuidagi, ühesõnaga mina läksin suruma, sest ma teadsin, et ma pean suruma ja temas oli eessõites Casseri peal oluliselt kauem, kui tegelikult seal selles tsoonis lubatud on. Et kuna see ei ole siis ka pidurdusala, vaid see on orange zone ehk siis kerge korrigeerimise koht, siis seal see kerge korrigeerimine läks nagu vähe pikale ja sellest tingituna siis oli kontakt, mis siis tuli mulle esirattasse. Selle tagajärjel läks minu auto nagu otsemaks ja tõmbus siis ka teine kontakt, sellepärast et ka tema tõmbas teist korda Casserit seal ees. Ehk siis oli mitu kontakti ja sealt edasi enam juba polnudki nagu mitte midagi seal päästa. Mõlemad autod lendasid välja ja otsus tuli meie kasuks, ehk siis edasi top 8-sse. Suurel poisil muidugi oli seal pärast veel 1,2 öelda, nii ka live streamis nagu kuulda oli, aga mis teha?
sealt edasi läks natukene nobedaks, kuna varsti tegelikult pidime uuesti rajale minema. Auto oli kive täis, ise olid kive täis, suu oli kruusa täis. Vaatasime sillad üle, kookisime väga võimalikult palju seda asja sealt auto küljest ära ja üritasime võimalikult kähku saada valmis nii kaua, kuni mulle öeldi, et kuule, 2 minutit, kuni pead soojendus seal olema. Davai, autosse uuesti tagasi, kiiresti asjad külge, traksid kinni ja stardijoonele, kus ootas meid juba soojendusalas Piotr Vietšek. He knows that Viensek is an absolute beast behind the wheel as he flicks that Supra from left to right, stands on the accelerator, a big clutch kick from Viensek. The higher qualifier decided to leave first, and look at this from Kevin Passer, almost tagging the side. Dole's on the angle, he's coming in backwards. Oh, Passer almost makes a hash of it. How does he hold on to it? Passer really starting to bring the heat now. Viensek fires into outside zone 8, Passer on the inside of the circuit. Is he going to shortcut to try and make the dive on outside zone 9? Viensek into that final zone and across the line. Big chase and expect fireworks here as Viensek is going to go 110%. Passer pops that car through the gears, big clutch kick, sets it up nicely, but he's out of outside zone 1. Viensek onto the door, pushing Passer around. It's going to almost push Viensek into those cones. Viensek takes a dangerous move across the circuit. Passer fires on big angle. Viensek deals with it as he starts to get lost in a cloud of smoke. Kevin Passer hammers the throttle through the floor, trying to drive away from the Polishman. Viensek dives once again outside zone 8. Oh, and through the smoke comes Viensek up onto the door and across the line. Võtame top 8 sõidud kokku. Meie jälitasime esimesena ja tagasõit oli üsna okei, kuni siis eelviimase kurvini, kus siis outer zone'i minnes ma jäin natukene sinna rehvi suitsu sisse, niimoodi, et pidin oletama ja tuletama, millal seda poolevahetust teha. Tegin selle grammi liiga vara ja vajusin siis raja keskosasse, kus tegelikult peaks olema natukene rohkem väljas, et olla siis eessõitjaga sama joone peal. Sealt meile tagasõidust pisikene eksimus, Piotri liid, nagu alati, väga viisakas. Vaatasime pooled, meie eessõit, Piotri tagasõit. Minu liidi kõige suurem viga oli kohe esimeses kurvis, kus siis pikk outer zone 1, ehk siis esimene see sabatsoon. Seda ei suutnud siis kogu välimist joont ära fillida, vaid sõitsime seal üsna selle esimese joone peal, et jäime natukene kitsaks seal esimeses kurvis. Ja sinna läks kindlasti liidis väga palju punkte kaotsi. Ülejäänud liid, väga viisakas, väga ilus ja ka chase'is mõned eksimused Piotri poolt, et pärast, kui ma temaga veel rääkisin, et ta oli sealt nõelasinnast välja tulles oli käigu kuidagi rabistunud niimoodi, et ilma sidurita kogemata sisse löönud. Aga tuli ikkagi seda ometigi välja, väike vahe tuli küll sisse, aga ja sellest sõidust siis läks edasi Piotr ja meie tulemuseks jäi siis top 8, mis on igati tugev tulemus, jäime ise väga rahule kohe esimesel etapil top 8-st tugevad punktid alla võtta. Tahan väga tänada kõiki, kes meil selle võimalikuks tegid, taaskord kogu selle hooaja, meie toetajad, meie perekond, meie meeskond, kes töötas kõvasti selle kallal, et meie buss ja auto viimasel hetkel ikkagi oleks valmis sinna võitlema minema. Nii et aitäh teile kõigile, aitäh teile fännidele ka. Ka Itaalias oli teid väga palju eestlasi kohal, mis oli puhas rõõm ja kohtume teiega juba Hispaanias. Tšau!